Apreciados suscriptores, sean todos muy bienvenidos a este su canal Farándula Hoy. Gracias por apoyarnos y quédate hasta el final para que te enteres de todos los detalles. Y si te gusta este canal, no lo esperes más, suscríbete. Hoy les tenemos una lamentable noticia. Tristemente, futbolista muere en el partido, homenaje a su hermano ya fallecido. Así es, mis estimados suscriptores. Lamentablemente, el fútbol italiano se tiñó de luto cuando se dio la noticia de la sorpresiva y repentina muerte de Giuseppe Perrino durante un partido que servía de homenaje a su hermano Perrino, de 26 años, que falleció de un paro cardíaco en Pollomarino, un municipio italiano de Nápoles. Durante un partido que servía de homenaje a su hermano, quien también habría muerto repentinamente en el año 2018 mientras montaba en bicicleta. El futbolista italiano cayó desplomado en el terreno de juego y rápidamente fue socorrido por los servicios de emergencia que se encontraban en el lugar. Sin embargo, no pudieron hacer nada para salvarle la vida. Perrino falleció a consecuencia de un paro cardíaco. El Parma Calcio 1913, equipo para el que Perrino había jugado en algún momento de su carrera, externó sus condolencias a la familia del exfutbolista por tan trágico suceso. Todo el Parma Calcio 1913 se suma al dolor de la familia Perrino por la muerte de Giuseppe, escribió el equipo en las redes sociales. Lo extraño que une a los hermanos Perrino es que ambos fallecieron de una falla en el corazón. Su hermano Rocco sufrió una insuficiencia cardíaca mientras se encontraba montando bicicleta. Ahora, su hermano padeció del mismo destino. De momento se desconoce si ambos hermanos presentaban problemas cardíacos o fue un capricho del destino en que los dos miembros de la familia Perrino perdieran la vida de manera similar con 3 años de diferencia. Paz en su tumba. Déjanos saber tus comentarios y suscríbete a nuestro canal para que estés al día en todos los temas de la farándula. Dale me gusta a nuestros videos, gracias por apoyarnos y acompañarnos. Hasta una próxima oportunidad.